Uroe nyoe geutanyoe tateupeue, hal yang menjadi persoalan uroe nyoe adalah kegagalan fardu ain yang hana menjangkau ke seluruh umat Islam yang diwajibkan untuk beuna fardu ain. Fardu ain na menyangkut phon ngon tauhid. Yang kedua menyangkut dengan fikah, ilmu cara beramal. Cara beramal. Yang keulhèe menyangkut ngon akhlak. Ureuëng nyang bergerak di bidang ilmu pengetahuan agama, nyan hanjeuet tapastikan gobnyan ka beutôi-beutôi glah peureulèe ié. Kadang ka laloe ngon peureulèe kifayah, peureulèe ié gohlom glah. Kadang tanyoe takalon tu, akidah gohlom bèrèh, akhlak nyang menyangkut ngon ilmu até gohlom glah. Ka sibok ngon ilmu laén. Keuneuk geuafai nahu saloe. Afai mantek, afai usul. Keuneuk leubuet dengki, hana geuphom atau hana beubahai ata nyan. Ria, teukabu dan sebagainya sifat-sifat buruk akhlak. Ujong jih peue? Ilmu nyoe hanya menjadi sumber bagi penyakit. Di saat ilmu nyang peureulèe kifayah iduek bak nyang gohlom glah peureulèe ié. Keuneuk leubuet tamah ilmu, tamah peunyakét. Ilmu nyoe keu mong sagai. Ya, keu tamah mong sagai. Keu ngon peuphép gob sagai. Kon untuk tamah keubaikan. Peue sabab? Nyoe keuh geupeugah ilmu nyoe ibarat ié. Ié meunyoe itamong lam bak kayèe phét akan meutamah le boh phét ngon ié nyan. Meunyoe itamong bak bak kayèe nyang mamèh akan le, akan meutamah subur tumbuh-tumbuhan nyang manis. Maka peureulèe akhlak. Uroe nyoe geutanyoe terjebak di dalam sebuah zaman di mana nyang hana selesai nyoe keu akhlak. Padahai tanyoe tateupeue sabe teupeudiyong, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Yang paling utama, tujuan inti nyang neubangkit Rasulullah beusempurna akhlak. Sehingga takalon dalam hadis-hadis, dosa brok akhlak han ibayeue lé amalan keubaikan laén. Tapi geuhon keubaikan akhlak, pahala keubaikan akhlak, han beubahaya ngon niet amalan laén. Hai nyan keu le tareupok. Jadi, kegagalan akhlak nyoe berbahaya bagi kehidupan dan berbahaya bagi masa depan. Nyoe akhlak nyang maksud inoe adalah akhlak nyang neubangun lé Rasulullah. Maka ilmu nyoe, nyoe peureulèe beuserius. Meurunoe. Nah. Karena kesuksesan saboh kepribadian sangat ditentukan oleh selesai membangun kepribadian yang berakhlak.